Bang akhei atum abang chotlo 7 join ne anvet bo. Kalang di. Tangte nangtum abang ke ke-fail atum anlo ke di. Labangso school along te ke-fail atum ong-un-e tangte kopi koson pas ke-fail longlo. Nangthan tong meme ma, mate nangtum charli atum si kethekthe so aputhak nangtum pachorai re pin pen than tha. Nangthan atum ta meme, la science sir ta lo. Thang vangpo anke pu answer nangpiloklokpo anke netum ta chini-un-edetde mati a-question hai ke konat pensi vang ma pupo. Chinilo answer nangpiloklokpo. Hindi sir atum ta lo vangpo, staff room doretpo, nangthan ke nangthan te pupe nangthanpo. A-answer hai hai nangpipelo pu nang explain kangchomchompo la anvetlo. Ante dang nangthan abang ante Karbi alam pensi nangthan ma, Assamese alam pensi nangthan ma? Assamese. Assamese pensi disi nangthan. Tang nangtum te la Assamese a-script abang nangtum lason kecharli ahut katora lapuson do ma? English pen Assamese pen asapso kesung puson do mati. Sami nangtum ta Assamese pu chinilo pensi dak si nangkedun mati di. Tangte nangtum la Assamese akhor ketok pen chenglok lapen kaprek kaprek ke nangtum thek ke di. Ini la Assamese akhor ketok lahai kapor-i pine ke thek sai de ke. Lahai ke thek ke di. Ante non apor nangtum la Assamese a-script ajoine pusi nangtum ke-fail ma? Mate kopi pusi nangtum fail lo so than tha. La master atum nangkethan si kechokche ajoine si nangtum ke-fail ma, mate la Assamese a-script along nangtum la kemanghu dam lason confusion do laso ajoine si nangtum ke-fail lo so than tha. Teacher nangthan the pulo ke-fail ke science hai hai an ke-fail lap, tangho ke pass lap lo anke la Hindi anvetlo ke-fail ke. Hindi subject si fail lap ba? Oh, te English hai hu ke ante koson lo? Pass lahai ke. English ke pass di. Oh, anke ke-fail abang ke kopi subject lo kado ita? Hindi pen Assamese ne ke. Kalang ante nang abang ke la bong phan, ante nang abang ke te subject lo fail ke? Social science pen Hindi. La social science pen Hindi ke di. Ante nang abang ke ante kopi subject si fail lo? Hindi pen mathematics. Te Hindi abang si nangtum ke sai de le di. Te headmaster amen abang koson lo, headmaster amen abang ke? Hindi. Kali la nangtum ladak he jo, principal la headmaster he, headmaster amen pulo ante. Chinine. Chinine ke di. Ante master atum ke la nangtum class bom ahut ke ante master atum chevangver ma chevangverde? Chevang, ahut pen vang, ahut pen vangve. Kevang ahut nangtum aphan nangthan pameme ma? Than pameme. Ante nangtum pudai pu abang ke la master atum nangthan pameme pu ajoine si nangtum abang ke-fail lason lo ke di. Kevang ta vang, uve inut vangpo. Anke pini ke la-an chotlo inut nangthanpo, anke damjuipo, anke class pasuti phitpo, kevang ta vang, kevang lapji, ta inut veji nangthan than ke staff room do lappo. Kalang ke di. La kethan meme ajoine pusi nangtum ke-fail pulo ke di. Tangte lason nangtum abang ke to fail detlo, tangte nangtum ahin pen non kopilo ne kipu damthu kangtung abang ke, kopine kachiningri tu lapuson dolang mati. Non nangtum aphan, nangtum non re-exam chetok thu longlang, tangte la re-exam ketokji aphan abang ke nangtum kosonlo kecharli pine kadokave abang ke kachethek kachetang tanglo ma? Re-exam ta poisa ne. Subject isi pen 500 ha. Kalang ke di. Ke-fail. Re-exam chetok dong. Bang akhei atum abang chotlo 7 join ne anvet bo. Kalang di. Tangte nangtum abang ke ke-fail atum anlo ke di. Labangso school along te ke-fail atum ong-un-e tangte kopi koson pas ke-fail longlo? Nangthan tong meme ma, mate nangtum charli atum si kethekthe so aputhak nangtum pachorai re pin pen than tha. Nangthan atum ta meme, la science sir ta lo. Thang vangpo anke pu answer nangpiloklokpo anke netum ta chini-un-edetde mati a-question hai ke konat pensi vang ma pupo. Chinilo answer nangpiloklokpo. Hindi sir atum ta lo vangpo, staff room doretpo, nangthan ke nangthan te pupe nangthanpo. A-answer hai hai nangpipelo pu nang explain kangchomchompo la anvetlo. Ante dang nangthan abang ante Karbi alam pensi nangthan ma, Assamese alam pensi nangthan ma? Assamese. Assamese pensi disi nangthan. Tang nangtum te la Assamese a-script abang nangtum lason kecharli ahut katora lapuson do ma? English pen Assamese pen asapso kesung puson do mati. Sami nangtum ta Assamese pu chinilo pensi dak si nangkedun mati di. Tangte nangtum la Assamese akhor ketok pen chenglok lapen kaprek kaprek ke nangtum thek ke di. Ne la Assamese akhor ketok lahai kapor-i pine ke kethek sai de ke. Lahai kethek ke di. Ante non apor nangtum la Assamese script ajoine pusi nangtum kepher ma? Mate kopi pusi nangtum pherlo so than tha. La master atum nangkethansi kechokche ajoine si nangtum kepher ma, mate la Assamese script along nangtum la kemanghu dam lason confusion do laso ajoine si nangtum kepherlo so than tha. Teacher nangthanthe pulo, kepher ke science hai an kepher lap, tangho ke pass lap lo ke la Hindi anvetlo kepher ke. Hindi subject si pher lap ba? Oh, te English ahi ke ante koson lo? Pass lahai ke. English ke pass di. Oh, anke kepher abang ke kopi subject lo kadokave ta? Hindi pen Assamese neke. Kalang, ante nang abang ke la bong phan, ante nang abang ke te subject lo fail ke? Social science pen Hindi. La social science pen Hindi ke di. Ante nang abang ke ante kopi subject si fail lo? Hindi pen mathematics. Te Hindi abang si nangtum ke weak side le di. Te headmaster amen abang koson lo, headmaster amen abang ke? Hindi. Kali la nangtum ladak he jo, principal la headmaster he, headmaster amen kolon te? Chinine. Chinine ke di. Ante master atum ke la nangtum class dobom ahut ke ante master atum chevangver ma chevangverde? Chevang, ahut pen vang, ahut pen vangve. Kevang ahut nangtum aphan nangthan pameme ma? Than pameme. Ante nangtum pudai pu abang ke la master atum nangthan pameme pu ajoine si nangtum abang ke fail lason lo ke di. Kevang ta vang, uve inut vangpo. Anke pini ke la-an chotlo inut nangthanpo, anke damjuipo, anke class pasuti phitpo, kevang ta vang, kevang lapji, ta inut veji nai than than ke staff room do lappo. Kalang ke di. La kethan meme ajoine pusi nangtum ke fail pulo ke di. Tangte lason nangtum abang ke to fail detlo, tangte nangtum ahin pen non kopilo ne kipu damthu kangtung abang ke, kopine kachiningri tu lapuson dolang mati. Non nangtum aphan, nangtum non re-exam chetok thu longlang, tangte la re-exam ketokji aphan abang ke nangtum kosonlo kecharli pine kadokave abang ke kachethik kachetang tanglo ma? Re-exam ta poisa ne. Subject isi pen 500 ha. Kalang ke di. Kepher. Re-exam chetok dong.